Péicha ko árape ko mbo'esyry tembikuaajára mbo'esyry rupive avei ñamoñepyrũ pe Guarani ñe'ẽ jasy ha ha'ehaguéicha peẽme oje'i heta tembiapo jahecháta ha ikatúta jaike ha ñande avei ikatu pépe umi atýpe ñambohasa ñane remiandu, ñane rembikuaa, umiarã hína aty ojejapótava ha oikóta heta távape hína. Upévare ág̃a peẽ pejoaju opeho peikuaáta avei ambue tapicha omba'apóva guarani rayhupápe amoite yvate gotyo, Concepción, Amambay, upéi jaháta Alto Paraná gotyo, jaikéta Itapúa, Misiones, Ñe'ẽmbuku, Paraguari, umi rupi jaikepaitéta hína ha ijáramo peẽme ikatu hag̃uáicha pemoirũ ko tembiapo guasu. Péva oñembohasáta jepi hína opavavépe pe pepirũ ha'eháicha peẽme ikatúramo peike hag̃ua. Ápe ko ka'arupegua tekotevẽ ñamomba'eguasu avei mbo'ehára Kalo rembiapo penendive, mbo'ehára Kalo yma guive ojesareko ha oiméramo peteĩ oikuaa porãva pe hai yma guarépe ñande ñañemoaranduháicha ha'e hína pe omotenondéva pe tembiapo ko ñane retãme ha oñemba'apoháicha avei tembikuaajára mbo'esyrýpe. He'ihaguéicha angete mbo'ehára Duarte ha'e imandu'a mba'éichapa ojejapomimi ãichagua tembiapo ambue hendápe ág̃a ndaipypukúi nahypy'ũi pe ko'ápe ojejapoháicha hína. Hi'ãva'erã ápe ñaiméva oje'e aipapákuri ñande aty jepe sa rasami 102 ajuhu ñande retavérõ guare ñaimékuri ko atýpe ha péa heta hína. Ha opa hendáguio ñande aty hína. Ha mbo'ehára katu pyrypyry ñaiméva, upévare ko ñehenói ko árape ikatu hag̃uáicha ñañemokyre'ỹ opavavéva ojoapytépe ha ñamba'apo. Ikatu ñande rógape, ápe mbo'ehára ohechaukáma ñande moõ moõpa ikatu jajuhu umi marandu oĩha avei hína pe ñandutípe, ñande jaipurúvo pe kundahárape, navegador, heta mba'e peichahápe jajuhúta hína. Ha tekotevẽnte ñanekyre'ỹ ha peichahápe jaike ha jajepoyvy. Ambojo'a aguyje ha vy'apavẽ mbo'ehára Kalópe ha avei peẽme ikatu rehe ko ka'arúpe. Ñañombyaty ko'ápe ajépa ahecha oĩ mbo'ehára Mario Villalba avei oĩva Brasil-pe, oĩ oje'i che mandu'áva mbo'ehára Elsa ha ambue tapicháre omba'apóva ambue tetãme, ombo'éva guarani hína ambue tetãme. Ha ápe ñaiméva ñane retãme tekotevẽ ñamombareteve jahávo ñane rembiapo. Nahembýi voi ñande ambue tape. Ñande raperã péichante voi hína ijetu'u, ipohýi, ha ág̃a pe ha'éva jepi opavavévape oñondive mante ikatúta péa jagueroguata. Ndaha'éi pe peteĩteĩ ha'eñomi, péicha ijetu'uve hína. Ha ko'ẽrõ g̃uarã ni penderesarái, ijáramo peẽme pa aravo diez de la mañana oikóta peteĩ aty neporãmbajepéva, pépe oñe'ẽta hína mbo'ehára Juan Félix González, ha omyakã hína pe tembiapo Jorge Román Gómez, Ytũsãingomegua. Ha upéi arakõi jaguerekóta peteĩ aty káso ñemombe'u ha ñe'ẽpoty rehegua. Péva upéicharamo papo, papo aravo'i, papokõi ha'e 17 horas, pe oikóta hína pe arakõi. Ha péicha jaháta heseve opa peve.